Ɛni s tidet Ṛebbi yesɛa lweqt ideg i d-itteldi igenni? Ma yella yetteldi-t-id kan di kra n lewqat, mebla ccek yesɛa ssebba ara t-yeǧǧen ad ixdem ayagi. Ɛni yezmer ad yili ur yestufa ara? Neɣ llan imeɣraden nniḍen ilaq ad iwali lmeḥwiǧat-nsen? Xeylet-d yid-i. Yiwen wergaz d amerkanti, yesɛa aṭas n lecɣal ad ten-yexdem. Dɣa si lweqt ar wayeḍ, itteldi tawwurt i lɣaci i wakken ad isel i lmeḥwiǧat-nsen d ucekti-nsen. Ur yezmir ara ad ixdem akter n wakka. Meɛdur, ur yestufa ara, yerna ilaq ad yesteɛfu, ɣas akken aṭas n lɣaci i t-yuḥwaǧen. Nekni s yimdanen, yettaweḍ-d lweqt ideg ur nezmir ad nɛiwen ḥedd, meɛna mi ara d-nas ɣer Ṛebbi, werǧin ad t-id-naf ur yestufa ara, axaṭer ur yesɛi ara tilas. Werǧin ad yeḥwiǧ ad yesteɛfu, axaṭer netta ur iɛeggu ara. Mačči d aɣbel ɣur-s ma yeṭṭuqet-d fell-as usuter, axaṭer netta d anezmar. Ṛebbi ur ittbeddil ara di mkul lweqt. Tazmert-is ur tettbeddil ara, lǧehd-is ur ittbeddil ara, lebɣi-s ur ittbeddil ara. Ulac lḥaǧa meɛqulen ara yeǧǧen Ṛebbi ad yi-d-isel di kra n lewqat, ma di lewqat nniḍen ad d-yeɣleq tawwurt. Taflest tamasiḥit tettamen belli Ṛebbi ur yettbeddil ara di mkul lweqt, di mkul amkan.